السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين الواحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين صلوات الله وسلامه عليه. kutamani dakonse ndikwa Allahu subhanahu wa ta'ala, mtendere ndi madalitso zipite kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Zabwino ziwapeze akubanja kwake, masahaba ake ndi onse amene amatsatira ziphunzitso za mtumiki amene mpaka na tsiku la chimaliziro. Ino ndi nthawi yakuti tigawaneko fanizo limodzi kuchokera mu mafanizo amene abwera mu buku lija la Qur'ani. Ndipo fanizo lathu lero lichokera mu sura Az-Zumar. Fanizo lathu lichokera mu sura Az-Zumar aya namba 29. Mu aya namba 27 Allahu subhanahu wa ta'ala akuyamba ndikuti walaqad dharabna linnasi fi hadha al-Qur'an, kuti ndipo tapereka mu buku ili la Qur'ani kwa wanthu min kulli mathal, fanizo la mtundu wina uliwonse. Ndithudi mu Qur'ani iyi taperekamo fanizo la mtundu uliwonse. La'allahum yatadhakkarun, tapanga zimenezi ndi cholinga chakuti iwowo athe kukumbukira. Tapanga zimenezi kuyika mafanizo mu buku la Qur'ani ndi cholinga chakuti mwina iwowo anthu athe kukumbukira. Ndi mafanizo amene Allahu subhanahu wa ta'ala adawayika mu buku la Qur'ani, chimodzi mwa cholinga chake ndi chakuti ifeyo anthu tikawamva mafanizo mwina athe kutibwezeretsa kuchokera mu njira zathu zolakwikazo, tithe kubwerera ku njira ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Nde chimenecho ndi china mwa zolinga zimene Allahu subhanahu wa ta'ala wayikira mafanizo mu buku limeneli la Qur'ani. Pambuyo pofotokoza za cholinga cha mafanizo amene abwera mu Qur'ani mmenemu, mu aya 28 Allahu subhanahu wa ta'ala akupitiriza tsopano kufotokoza zokhudzana ndi buku la Qur'ani. Qur'anan Arabiyya, Qur'ani yomwe yatsika mchilankhulo cha Arabic, Qur'ani yomwe yatsika mchilankhulo cha Chiarabu. Zomwe tikumva pamenepa ndakuti original language ya Qur'ani ndi Arabic, ndipo Qur'ani imakhala mu Arabic. Tikatanthauzira kupita mchichewa kapena ikatanthauzidwa kupita mchingerezi, imene imakhala translation ya Qur'ani. Imakhala translation ya Qur'ani, sikuti imakhala Qur'ani yeniyeni, koma Qur'ani imakhala mu Arabic. Ikapita mchichewa amene ndi matanthauzo a Qur'ani. Nde Qur'ani idabwera mu Arabic. Nchifukwa chiyani ena amafunsa kuti nchifukwa chiyani Qur'ani imeneyi idavumbulutsidwa mchilankhulo chimenechi cha Arabic, sidavumbulutsidwe mu zilankhulo zina? Yankho ndi lakuti buku lina lililonselo limene Allahu subhanahu wa ta'ala anavumbulutsa limabwera mchilankhulo chimodzi. Nde Qur'ani so inayeneka kubwera mchilankhulo chimodzi. Nde funsobe litha kumabwera kuti nangano nchifukwa chani adasankha Arabic sadasankhe chilankhulo china? Yankho ndi lakuti Qur'ani imeneyi idavumbulutsidwa kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndipo Muhammadi adali muluya. Nde Qur'ani iyo idabweranso mchilankhulo chakuti iyeyo amve primary language. Koma zimene sizikutanthauza kuti buku la Qur'ani limeneli nde kuti ndi lalo yawokha iyayi. Qur'ani si yalo yayokha, koma ndi ya anthu onse apa dziko lapansi. Ndipo zimenezi zikusonyezedwa mu uthenga wa Qur'ani komanso mu application imene anapangira apply mtumiki kuti adafalitsanso Qur'ani imene uthenga wa Qur'ani kwa anthu ena osakhala aluya ma kingdoms ena pa nthawi imeneyo. Ndiponso pambuyo pakumwalira kwa mtumiki, masahaba adapitirizabe kufalitsa Chisilamu m'madera ena, especially m'madera oti kulibeko aluya. Ndipo zosonyezanso kuti Qur'ani imeneyi si aluya okha, kapena kuti Chisilamu chimenechi si cha aluya okha, ndizo kuti Chisilamu chidafikira ponseponse pa dziko lapansi. Ku dziko lina lililonselo Chisilamu chilipo, ku dziko lina lililonselo Qur'ani ikuwerengedwa komanso kutsatiridwa.
komanso qur'ani imeneyi allahu subhanahu wa ta'ala adayivumbulutsa mu chilankhulo cha arabic kamba kuti arabic ndi chilankhulo chimene chili chotambasuka kwambiri kuposa zilankhulo zina zonse. Nde qur'ani pokhala kuti uthenga wake ndi wa clear idayenekanso kubwera ku chilankhulo chomwe chili cha clear, chomwe chili chosasokonezeka. Nde that's why allahu subhanahu wa ta'ala adayivumbulutsa qur'ani imeneyi mchilankhulo cha arabic. Nde allahu subhanahu wa ta'ala pambuyo pofotokoza kuti qur'ani imeneyi idavumbulutsidwa mchiarabu akupitiriza ndi kuti dhi iwajin ghaira dhi iwajin, kuti qur'ani imeneyi ndi yosakhotakhota mkatikati mwake mulibe uthenga wopindikapindika, kutanthauza kuti mu qur'ani imenemu mulibe uthenga woti ukauphunzira mu njira yabwinobwino mmene allahu subhanahu wa ta'ala anatsitsira komanso mtumiki mmene anaphunzitsira sungathe kupotoka iyayi. Komanso qur'ani imeneyi uthenga wakewo mkatikati mwakemu sumadzitsutsa wokha, ndi uthenga wa clear wa straight, kwa munthu wofuna chiwongoko awongoka nayo ndithu qur'ani. Nde allahu subhanahu wa ta'ala akupitiriza kufotokoza cholinga chimene adachitira zimenezi la'allahum yattaqun, kuti allah adachita zimenezi ndi cholinga chakuti anthu athe kumuopa allahu subhanahu wa ta'ala. Pambuyo pa zimenezi tikubwerano mu aya namba 29 momwe mukupezeka fanizo la tsiku la lero. allahu subhanahu wa ta'ala akuyamba ndi kuti dharaba allahu mathala, kuti allah akupereka fanizo rajulan la munthu fihi shurakau, amene ali ondi kapena amene akutumikira mabwana angapo. allah akupereka fanizo la munthu amene akutumikira mabwana angapo. mutashakisuna, kuti mabwana awonso sikuti mabwana wamba koma ndi mabwana oti ali ndi zochitika zosiyana kapena kuti ndi wosemphana pa zomwe akufuna mabwana awo. allah akupereka fanizo la munthu amene akugwira ntchito pansi pa mabwana angapo, koma kuti mabwana awo zofuna zawo ndi zosemphana. munthu ukugwira ntchito pa kampani, ndiye pakupezeka kuti bwana wina akuti uzipuma 12 koloko, akubwera bwana wina kuti 12 koloko munthu amene ndifuna azigwira ntchito azipuma 2 koloko, abwera bwana wina kuti munthu amene ndikufuna azipuma 6 koloko maawazi amene munena nonsewo azikhala kugwira ntchito. Nde allah akupereka fanizo la munthu oteroyo, munthu amene ali pansi pa mabwana koma mabwanawo amene ali osemphana. wa rajulan salama lirajulin, ndi munthu wina amene ali pansi pa bwana mmodzi, munthu amene wazipanga dedicate kutumikira bwana mmodzi. mu fanizo limeneli allahu subhanahu wa ta'ala akupereka fanizo la anthu awiri, munthu mmodzi amene akutumikira mabwana angapo komanso kuti mabwana awo ndi osemphana pa zofuna zawo, ndi fanizo la kapolo mmodzi amene akutumikira kwa bwana mmodzi basi. Nde allah akufunsa kuti hali yastawiyani mathala, kodi anthu awiri amenewa mukuganiza kuti angakhale ofanana? kapolo amene akutumikira mabwana angapo ndi kapolo amene akutumikira munthu mmodzi bwana, kodi akapolo amenewa angakhale ofanana? nzachidziwikire kwa munthu otha kulingalira atha kuona kuti kapolo amene akutumikira mabwana angapo komanso mabwana nkukhala kuti ali ndi zokhumba zosiyana, atha kukhala kuti ndi kapolo osowa mtendere, kamba kuti alibe nthawi yoti angapume, kamba kuti pa nthawi imodzi apezeka kuti ali ndi mabwana amene ali ofanana mu status komanso mabwana akumulamula zinthu zosiyana, ndi asiwakolowera uku akuti zakuti uku akuti zina, kwina akamuuza kuti khala pasi, kwina akamuuza kuti imirira, akhala munthu obalalika. pamene kapolo winayo ali ndi bwana mmodzi, ndi bwana mmodzi akamuuza kuti puma apuma, ogwira ntchito agwira ntchito. Nde allah akufunsa kuti kodi akapolo oterewa angakhale ofanana? Nde allahu subhanahu wa ta'ala akumaliza ndi kuti alhamdulillah, kutamandidwa konse ndi kwa allah, bal aktharuhum la ya'lamun, koma ambiri mwa iwowo samazindikira. aya yathu yathera pamenepa ena tingafunsa kuti kodi ndi kapolo wanji amene akutumikira mabwana osiyana pa nthawi imodzi?
mukulongosola kwa maulama ena akufotokoza kuti ameneyu ndi msilamu, koma kuti pa usilamu wake akutsatiranso milungu ina kapena mabwana ena amene akumulamulira zosemphana ndi Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndi msilamu amene at the same time akufuna kusangalatsa malamulo amene akumakatenga kwa asing'anga, ndi apambalipa akutumikira Allahu subhanahu wa ta'ala, at the same time akukhulupirira zithumwa zimene akumazitumikira. Komanso yeye ndi msilamu amene at one time akukhulupirira Allahu subhanahu wa ta'ala, akufuna kutsatira malamulo a Allahu subhanahu wa ta'ala, komanso yemweyo akukhala kapolo kuzilakolako zake. Allahu subhanahu wa ta'ala sakumufuna yeye kuti azimamowa kumuletsa, koma zilakolako zake zikumuwuza kuti yayi umwe mowa. Nde iyeyi ndi kapolo amene akufuna kutumikira mabwana angapo pa nthawi imodzi, nde amakhala munthu osowa mtendere mu zochitachita zake. Kamba kuti you cannot serve two masters at once, kuti untumikire Allahu subhanahu wa ta'ala nde ukatumikireso china chomweso chokukulamulira zosemphana ndi zimene Allahu subhanahu wa ta'ala akukulamulira. Nde mu fanizo limeneli Allahu subhanahu wa ta'ala akupereka fanizo la msilamu amene akutumikira Allah yekha basi ndi fanizo la msilamu amene akutumikira Allah komanso akumuphatikiza Allahyo potumikiranso zinthu zina ngati zithumwa, kutumikira kwa asing'anga kapena kanthu musataniki, komanso at the same time akufuna kusangalatsa kapena anthu ena ngakhale zilakolako zake zomwe. Nde iyeyu Allahu subhanahu wa ta'ala akumufanizira ndi kapolo amene akufuna kutumikira Allah komanso kutumikira zinthu zina pa nthawi imodzi. Nde Allah akufunsa kuti kodi kapolo otereyu angafanane ndi kapolo amene ali ndi ikhlas, amene akutumikira Allah yekha basi? Choncho mu fanizo limeneli Allahu subhanahu wa ta'ala akuonetsa ubwino wa ikhlas, ubwino wa tauhid, ubwino oyedzamira kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, kumpanga kukhala bwana wako yekhayo basi oti adzikulamulira ndi kusamusakaniza ndi zikhulupiriro zina kapena zimilungu zina zozitumikira pambali pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allahu subhanahu wa ta'ala akuonetsa kuti umoyo umenewu otumikira Allah yekha basi posatumikira milungu ina momuphatikiza ndi Allah, umenewo ndiye umoyo umene uli wabwino kwambiri, kamba kuti sumakhala munthu wa bize. Allahu subhanahu wa ta'ala ndi pamene akuonjeza ndanena kuti alhamdulillah, kutamanidwa konse ndi kwa Allah, bal aktharuhum la ya'lamun, koma ambiri mwa iwowo samazindikira za ubwino umene uli mukumutumikira Allahu subhanahu wa ta'ala eka posamusakaniza ndi zinthu zina zake. Ndipo Allahu subhanahu wa ta'ala mu suratu Anbiya akutsutsa za chikhulupiriro choti yayi mwina milungu itokhala ingapo, kuti mwina pali mulungu wa pa dziko lapansi pano ndi yayi pali mulungu amene ali kumwambayo. Allahu subhanahu wa ta'ala akuzitsutsa zimenezi mu suratu Anbiya aya namba 22 ponena kuti lau kana fihima aliha, zikadakhala kuti mu zinthu ziwiri zimenezi pa dziko lapansi komanso kumwamba muli milungu iwiri ngati mmene ena akuganizira, illa Allah, kupatula Allah yekha basi, zikadakhala kuti zimenezozo zilipodi, la fasadata, milungu iwiriyo ikadamenyana ndithu, ikadalimbana, ikadaonongana. Kamba kakuti mulungu ndi amene amapanga dominate chilichonse, ndi amene amakhala wolamulira pa china chilichonse. Nde mulungu amene kuti amulamulire mulungu wina uja, ndiye kuti mulungu wina uja sakhalanso mulungu iyayi, akhala pansi pa mulungu winayo, ndiye kuti winayo sangakhalenso mulungu. Nde aliyense akadafuna kuonetsera mphamvu mmene amalankhulira pachichewa kuti atambala awiri samalira thola limodzi, pamafunikabe kuti pakhale wina amene akupanga dominate winayo. Nde zikadakhala kuti ndizoona kuti pali milungu ina pambali pa mulungu, kuti pali milungu kapena iwiri kapena itatu, milungu imene ikadaonongana, at the end pakadafunika kukhala wina wake wopambana zonse. Ndipo Allah akumaliza mu aya imene ndikuti fasubhanallah, wayeretsedwa Allah rabbil arsh, mbuye wa chimpando chachikulu chimene Allahu subhanahu wa ta'ala adachikhazikitsa, amma yusifun,
Allah wadalikirana nazo zimenezo mbuye wachimpando pa zomwe iwowo akumupekera anthu osakhulupirira, posonyeza zakufunikira kwa kuyedzamira mwa Allahu subhanahu wa ta'ala yekha basi ndi kumtumikira posatumikiranso zina zimene zikusemphana ndi iyeyo. Allahu subhanahu wa ta'ala adalankhula kwa mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, omwenso ndi uthenga omwe indirect ukubwera kwa ife mu sura Al-An'am aya namba 162, momwe akuti qul, nena iwe mtumiki, inna salati, ndithudi swala zanga, ndithudi mapemphero anga, wa nusuki, komanso nsembe zanga, wa mahyaya, komanso kukhala moyo kwa ineyo umoyo wanga, wa mamati, komanso kufa kwanga, zonse zimene zikuchitika pakati pa ineyo pamene nabadwa ngakhalenso kufikira tsiku limene ndidzamwalire, lillahi rabbil alamin, ndi za Allah mbuye wa zolengedwa zonse. Pa nthawi imeneyi ndikhale ndikumutumikira Allah pa swala zanga, sindiswali momuphatikiza Allah ndi zinthu zina, komanso sindizinga kapena sindipereka nsembe kwa zinthu zina posakhala Allahu subhanahu wa ta'ala, ndiponso pa umoyo wanga ngakhalenso pomamwalira ndikhale ndikumutumikira Allahu subhanahu wa ta'ala, la sharika lah, alibe wophatikizana naye. Wa bidhalika umirtu, ndipo pa zimenezi ndi zomwe ine ndalamulidwa pa usilamu wanga, ndalamulidwa kuti nditsatire zimenezo. Wa ana awwalul muslimin, ndipo ine ndi woyamba mwa ogonjera. Kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam adawuzira kuti anene iye kuti ndi woyamba mwa ogonjera. Mwina pakamvedwa mawu amene kuti iyayi akunena kuti iyeyo akhala woyamba mwa ogonjera, ndiye kuti zikutanthauza kuti mtumiki adali msilamu woyamba. Ambiri amalankhula zimenezo makamaka ma non-muslim, mana kuti iye ndezikutanthauza kuti chisilamu chinayamba ndi mtumiki Muhammad. Yankho ndirakuti iyayi si choncho, koma kuti akana kuti ndine woyamba mwa ogonjera akutanthauza pa nthawi yakeyo kuti mtumiki sallallahu alayhi wasallam ndi amene adali woyamba kugonjera malamulo, kuti mtumiki akalandira chilamulo kuti awuze asilamu asamayende njuga, oyambirira iweniweni kukhulupirira mu uthenga komanso kuchita practice ndi mtumikiyo before wina aliyense. Ndi pamene pakulamulidwa mtumiki kuti anene kuti iyeyo ndi woyambirira mwa ogonjera.